Komen gorí zodi ki WhatsApp nombor magedde óile ar kessú éçe zodi ki hotá yían hoódde óile, laadde óile, zorurot hoódde óile, incáallah aññí ki goijjúm yían hoilde sen goijjúm. Ze honó kiyáttu endilla cómo nofar, honókkan zaga loi zuit noór, ar asté asté zodi ki mani éilla cíkibolla zodi ki, nizottú, nizoré nize zodi ki mani banaitó mone hoódde óile, onorá e WhatsApp nombor ibá loiyóre añáttu ze honó kiyór, ze honó mani, step by step mani loi faribá, endilla goríyoré asté asté kiyólla hoilé fuain cúain de gorí farer fán, nizorá nizettú mani ki ustad sára boni farer fán, endilla jinís tulá zaibou. Onorá hás gorí WhatsAppor maiddóme yó faitto aró, onorá eçé komentor mazé zodi ki añáre ki goródde óile, komen goródde óile aññí WhatsApp nombor di diyum onoráre. Bismilláhi, wassalátu wassalámu alá acrafil ambiyái wa alá álihi wa ashábihi ajmain. Amma baad, aúzu billáhi minac caitanir rajim. Bismilláhir rahmánir rahim. Assalámu aláikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Alhamdulillah, aññí aziya tarík óilde 6 tarík, 10 mac, 2025, aziyar din óilde cómbar. Aññí óilam de Mastor Rofik, añár cenelor nam óilde Real Voice of Arkan. Aññí fottí din Real Voice of Arkanottú ze honókkan upload dide pec. Tóile aññí aziya onorár loiyóre last añár edde onor dehá aññí yían mone gorí. Toi añár last message sánor mazé aziyar taríkot aññí onoráre 1 tarík, 2 tarík, 3 tarík, 4 tarík, 5 tarík, 6 tarík, 6 tarík foijjonto aziya Arkan Rohingya Salvation Armyr becá becí hámla ókkolór dara bicí bicí Mog bagi ókkol, cánti baní, ULA, zedún niki Mogor party bagi ókkol asé, fottí ekzonor lussani. Onorá becá bicí zano de hotá. Aññí e hotá iín nohoóidde bicí deri ór, becá bicí hoóiya báiyain ókkol asé, midiya asé. Tóu kúcilla bóliyoré, kúci záher gorí, ar becá bicí perecani yó lager. Kiyólla hoilé añára Ruáingga musolman ókkol aziya moredde éçe iín ó asé, ziín niki Mog bagi namor mazé Ruáingga musolman hoiyóre iín ó Mog bagi namor. Tóile aziya añára musolman ónor baade Mogor fúañti morer hoódde ciciyán. Becá bicí gunárir hotá, becá bicí perecanir hotá. Tóile mor báiyain, aziya añára din bodin etókkal Mog bagiye lora sora faile Ruáingga ókkolé endilla maittóu de, aziya Mog bagiré duñrai duñrai maredde, onorá zano. Taakot eén óiye, eén óiye Alla dile, añára Ruáingga Salvation Armyttú becá bicí taakot óiye. E taakot óiye bóli aziya fiáñrar sang neele fán gorí neeliyóre Mogoré sairó dhákottú berái dóri hái feladde, jáhannamot loi zargói de, jáhannamor mazé foóñsai dedde, onorá dekó. Tóile nohoói ar tái nofaridde wa. Ar aziya aññí onoráre ekkán éilla hotá hoiyúm, ze hotá niki onoráttu komentor mazé fottí ekzonottú zana foribóu. Arkan Rohingya Salvation Army lla bóliyoré ziyán taarif ogaira gorí goijjílam, éçe bútor honóggua añára Ruáingga aám gurúfor bodnam honóggua mazé faiyó dóile onorá añáre komentor mazé zanai faribá. Tóile aññí nizor koumor hékmotolla bóliyoré, nizor koumor mofaator mazé tákiyoré, aziya nizor koum, nizor zati unity óiye de yíanor mazé becá bicí kúci zahér goijjílam, ehóno zahér gorír. Tóile éçe bútor añár onoráre aññí yían hoiyúm de, uggúa musolman partiré, Ruáingga musolmanor partiré aññí gínai gorí hotá hoiyí, Ruáingga Army zibá niki ARA hoó, Ruáingga zibá niki ARO hoiyóre asé, ibá Islami Mahaz, RSO, zedún asé, iínor biruddé hotá hoiyí de éilla añáre ekkán bídiyo diyó. Tóile aziya zodi ke éndilla nogorí baade, honó kessú nogorí baade, aññí Ruáingga musolmanor parti zedún asé, beggún unity óile ó, noóile noó. Zará ziyántu mone hoó yíantu maró, eén hoiyóre Ruáingga musolman ókkol beggún unity óibolla bóliyoré, zará niki decór bútore baáire asé, beggúnoré request goijjí de asé. Toi yar baade aññí honíkiyar hóti nogorír, kintu aññí mafó sai félaiyí, ze hotákkan niki Ruáingga musolmanor bútottu de alem birudi, córiyot birudi, Islam birudi, endilla de nái. Atímmikka Malaysiattú fua duwáye ekzone waásoré tháttha goijjé, bicí hóraf goijjé, yíanor mazé ekká gorí añáttu jozbar sáte kissú hotá hoówa giyé, yíano maf saiyí, yárbaade zai. Ar uggúa báiye ódode alemoré saiththénga januar deikké, yían hoiyé. Tóile iín beggún hoónor baade aññí ódode maf saiyí, Islamor mazé ar uggúa manúicoré gail dile, gail di nofaré dé yían aññí buzí faijjí, zainní, tarfore yó jozbar dara héilla giya giyé. Ar hodún añáre ziín néki Mok bagir fokkóttu zaiyóre añárar uggúa hála, zibá néki Bormát zaiba ná hála, nozaiyúm, eçé ki háiba, meçi háiyum, en hoiyé dé inor mazé aññí kissú Mogór fua uggúare juab diyí. Ki háiba, aññí hoiyé dé tuáñrar gusto háiyum dé. Yárbaade zaiyóre aññí onoráre ekkán baiththá mikká hotá hoiyúm, yían ói ki noó yían onorá komentor mazé hoói aibá. Arkanor mazé añára zeéñtte aiccílam, éeñtte ek cáttar mazé noóile sózon militeri, fañszon militeri, háñtzon militeri dekítám dé. Ar gín beggún lunthíng, násega, fulic iín dekítám dé. Iín beggún óilde Mok zati. Tóile ítarattú opportunity accíl, akkuar accíl, pawar accíl, ziyán mone hoó yían ítara gorí faittó. Tóile añára Bormá de hom deikkí, añára Bormá deikkí dé dua, ziín néki añára Arkanor mazé uttor sáide militeri bicí hom deikkí. Tóile ehón hotá yían aiyér dé, militeri ókkolóre Arkanor mazé tákite Mogór maiyafuain ókkol lagai dito nodito onorá hoó. Militeriye becbák Mogór maiyafuain biyá goijjé nogoré. 3 mac baade félai zailé yó, loi zailé yó, éilla éilla. Aññí ziyán deikkí, miçá hotá hoói hoói, hás goríyoré, é Mok zati zará asé, ítara militeri maiyafuain di diyóre. Tá aññí hoóidde, Arkanor mazé Bormá ókkolóre maiyafuain di diyóre ki gorí félaiyé, Mok barái félaiyé, miyá giyé goi. Tóile maa lagai di, bóin lagai diyóre, éilla duan besi giya goríyoré, ítara, ítarar átot gorí félaiyé. Tóile eén hoiyóre, íin hodún hotá sóiyi hotágin hoóilam. Iínoré añáre ki hoiyé, gail dedde, hólana, eén teén boóut dhíkka hoór. Tóile iín hoói baade añár pecor mazé riport maijjé. Aññí pecor mazé riport maijjé dé yíanor mazé onorá zedún báiyain dé néki añár bídiyo gairá soóda asé, báiyain iín beggúnoré rikuwes gorídde, maistor hoó, dhaktor hoó, ulama keram hoó, zedún asó onorá, zedún yót ókkol asón onorá, komentor mazé e hotágan mani añár pecor mazé riport maijjé dé, añár kissú bála bála hotá ókkol, bála bála jiníc ókkol tulí dóriyoré añárar hókkor abásoré didde yíanolla zodi hé riport maredde óile koumoré koume, onorá yíanor mazé ehón onorár átor mazé bála zodi hé komen gorí aiyó dé óile onorá añár endilla pecoré bála óibo dé asé. Ar noóito kile onorá zodi hé bad komen goródde honó dóronor kessú nogoillé, ettú táibo cómocca nái, kintu aññí ekkán jiníc ki saiyí dé hoilé añárar real voice hoóde yían tulíbolla bóli aññí jiníccán goijjí. Tóile onoráttu zodi hé, éilla dua goríba Arkan Rohingya Salvation Armyr ehón zedún néki fighter ókkol asé beggúnolla, aró añárar báiyain Arkanor mazé zedún ham goríbolla hoiyóre asé, ítara yó fottí ekzon unite óiyore ze ziyán dóre yían maribólla. Kiyólla hoilé bicí kúcir hóbor Arkanor,